Tutan Bangkok na vun phanh hi zei ruang bik ah dah na vun ratnak a chan si? Vun kan chim kho hnga ma? Atutan ka van rat bikmi hi Kawlram i kum li le cheu ah voikhat an tuah tawnmi Universal Periodic Review an ti. Te kum li chungah UN nih ram simi paoh kha anmah chung i an ram chung he pehtlai in nuhrin covo kong he pehtlai in a dang ram pawl nih khan zoh ṭhannak um. Mah chungah khan nuhrin covo ti tikah Kawlram cozah nih ka tuah la timi nuhrin covo le a min thutmi lawng kha si loin buaktlak in nuhrin covo he pehtlai in a dihlak te khan zoh seh. Mah tikah khan cozah nih khan amah nih khan report pakhat ṭial, UN pawl nih pakhat an ṭial, kanmah bantuk civil society nih pakhat kan ṭial. Mah tikah mah kan ṭialmi he pehtlai in Bangkok ah kan rak ra i hika zawn i tanzung pawl kha Kawlram i nuhrin covo he pehtlai in a sining te kha ṭha tein kanmah nih kan chimh hna. Hi nuhrin covo he pehtlai tik kan chim tikah kanmah CSRO nih khan tlangcungmi nuhrin covo he pehtlai in a bik in kan chimmi si. I kanmah bantukin a dang zong in nuhrin covo he a chimmi tampi an um. Ngakchia he pehtlai in a chimmi an um, nu he pehtlai in a chimmi an um, phunghrampi he chimmi an um. Hi bantukin tampi an um. Mah tikah kanmah Chin luhkhunyi a phuai nih hin a bik in kan chimpimi cu tlangcungmi he pehtlai in a bik in kanmah nih hin ṭuanvo lak kan chimmi si. Atutan UPR review pre-session a rak ra khomi hi Kawlram in phu zei hrawng nan si hnga? Atutan hi a rak ra khomi hi a bik in hi UPR he pehtlai hin report a ṭinmi hi kanmah bantukin phu 16 nih kan ṭin. Hi phu 16 kan ṭinmi ah hin a rak ra khomi hi phu 33 hrawng lawng kan si. Hi phu 33 ah hin kanmah CHRO te Chin Human Rights Organization nih kan hruaimi tlangcungmi he pehtlai in a rak rami hi a bik in a tam cem kan si. Macun a puam zong puam cem kan si. I a bik in hi tlangcungmi he pehtlai in a bik in phun thum kanmah nih focus kan tuah i kan ṭin. Mah chungah hin kanmah vawlei he pehtlai in land right kan ti la cu te pakhat macun kanmah tlangcungmi ah a ummi kokek chuakmi he pehtlai in zeitindah tlangcungmi nih hi pawl hi ṭuanvo kan lak lai, zeitindah kanmah tein kan uk la, zeitindah kanmah tein kan tuah siam la timi he pehtlai in si. A donghnak bik cu kanmah i kan nunphung kan cawhholh he pehtlai in si. Hi pathum hi a bik in zoh in kanmah nih kan aupi mi si. Atu pre-session a dih hin UN zungpi umnak Geneva lei zong kal ding timhtuahnak na ngei tiah thawng kan theih i cucu fiang na vun ka chim na vun kan chim kho hnga maw? Si, hi kong he pehtlai in kanmah bu nih hin Geneva voihnih kal kan i tim. I CSRO nih hin kanmah nih hin kan u sawng hna i hi tangah hin phu 20 le phu li kan um. Le mah cucu Kawl holh, Mara holh cun a min cu Coalition of the Indigenous People in Myanmar kan ti. Le mah khakha hika zawn i tlang cung i rianṭuanmi pawl Karen, Kachin, Naga, Shan, Rakhine tampi kan i tel hna te. Le mah khakha October ah hin minung pali in Geneva kan kal hna lai i mah khakha hika zawn i Geneva i ummi pawl a dang ramdang tanzung pawl kha ṭha tein kanmah nih tonnak kan va neih hna lai. Kawlram i sining he pehtlai in nuhrin covo he pehtlai in ṭha tein kanmah nih chimrelnak kan nei lai. Kanmah nih catlap zong kha ṭha tein kan pek hna lai kan ti. I hi kan pek dingmi hna hi a bik in a ruang bik cu ramdang i cozah pawl nih hin Kawlram hi ai thleng cang timi hi fakpi in an aupi. Mah tikah kanmah nuhrin covo bu zong nih hin zeidah kan aupi ti tikah ai thleng cang a hmaan ko, zeimawzat ai thleng cang a hmaan ko. Natein khatlei cun sipuayi le a dangdang chawkhel, chawhrawl ai thleng bantukin nuhrin covo he pehtlai in tampi kan bau rih timi kha kanmah nih chimrel kan duhmi khi si. TCP channel a vun kan zohtu sin biacah na duhmi siseh, siherh bia cah na duhmi cun. Kawlram hi ei thleng ti he pehtlai hin ramleng mi lawng si lo kanmah ramchung mi zongah tampi biaceih hmainak le bia-elnak tampi a chuak. Le mah tikah hin a hmaan ko, zeimawzat ei thleng a hmaan ko. Natein chim ka duhmi cu ramram khat i ei thleng cang democracy zeitluk in dah kan panh timi hi kan zoh tikah kanmah zapi zaran minung nih hin kan zoh tikah chawkhel, chawhrawl, ṭhanchonak lawng hin kan zoh tawn. Le keimah ka duhmi cu mihi lawng hi si loin ṭhanchonak democracy ah zeitluk dah kan panh timi hi ram chungah nuhrin covo he zeitluk in dah kan ṭhancho timi hi a bik in kan zoh ding si ti hi ka ruah. Hi nuhrin covo kan ṭhancho lawngah hin democracy timi hi kan panh ding si i democracy i a thuk bik a maru cu nuhrin covo hi si. I Kawlram ah atu kan theih bantuk in tlangcungmi kan covo he pehtlai in siseh, biaknak a fami pawl siseh, no, atu ah bianabia ah miphun kilvennak upadi ti bantuk ah atu hi cozah nih ṭha tein an van fehter hi ti bantuk si tikah kan hmuh tikah Kawlram he pehtlai ai thleng tak maw, democracy ai thleng tak maw timi hi kanmah cio zong nih tam deuh fak deuh kan ruah ti awk ah kan ruah awk si tiah ka ruah. Cun Kawlram a chin i zong kan democracy kan panh dingmi hi duhsah cuahmah cun kan panh ko. Natein saupi kal ding kan i duh timi hi chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. TCP channel a kan zohtu dawtmi u le nau nu le pa hna nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah bantuk in thazaang na kan pek chinchinnak lai kan i sawm hna. Tuzaan thawngpang chimnak cu mah vial hin a si lai. A rauh hlan ah kan i tong ṭhan hna lai. Pathian nih a ṭhatnak in thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh.